previously on Menyabuketso. Mafoka a o sheba bothata jeng ka nna. Ke motho a boi. Ke sele. Wena. Wa tsaba motho yana ya o ke neng ke sa mhape. Ke fona sala tse tsena dikgomo. Athe. Ho re ga masedi phofu mo tshepang. A tsabe ke akantse hore sebota le o mosadi ya etla bana ba lona bona ba supa bana ba le ma. Aba hlabisitse ka mokgwa le mathomo. Lahana ya sontson tete ka ke tshwalwa he. O batla ba motho mo rata. Go mo senya ditsobo. Hape nna ngwane motlelela ga mafela. La ho tswa ka mpama a ntse be ke le bone ho motho wa mosadi. Ke ho pelakanya metlhare ena fela. Ngampa ka o khutlisetsa ha eno ba mphe go motsang tate ha o se o khula. Bathong ntate wa nshaba ha kana molato ke shebile botle bona bojwa bo bongata ho le gona bo se kgahla ke a tjho o le ka nkena ke o topile papa o tabola mese ka mono banna E ya dumela o nona pholo a ke O go ngwana mosadi. ke bona e hlile e le ka nnete la gora pakela ke ditene le baleng dumelang bo ga ba metsaiso ka nnete ga gole ke bophelo A e dipu. Ha wa tlela ditumediso. Bua se o se tletseng o tseba o tsama. ho tjena ha ke rate ha le ka utlwa ditaba ho tswa batho empa ke ntse ke le teng ke le mohaisana o tlentata rona ke tlo le tsebisa hore ha re bua tjena ntshebo le yana ntata ya utlweng ke phonkola ba setse ba le babedi fela mma yena o hlanotse tlhabela Dipu. O batla ho njwetsa hore mosadi o sile monna fela ka lebaka la bohlalela ba mama. ke nna ya tjho banna mo di bontate hantle ke meleko ya ntla se lefatsheng elo go tšhelete se le yona fela bopana gato malapa kupu pele ha matsa sisitseng mantsha ba pejana Mona teng ntate ke a tshwa ke re motho o tla phahlwa mothapa a madihlomo. o ja jwa le dikgomo ke a ronne we ala bala ntse ba ke ngwana a fa ka lona E le go gona bana motho e le gore o tlo le tshwantswe mo hofe motho ha ona ntho se ya sokoleng ke hlokometse le bona badimo ba mphogaletse nye se ke sutle ha kana e banta don ntang hopo le ga bana yo sa kutli o ba tlo nteng Sekwiti o ntse go ka di rekisitse tsa bodikgo ya ka tsona hela di tsetse di etsa senthe se nna teng eo mangwana bophelo bo go phelang ga bo tshwenye ho hang nkutlwa he Sekwiti nna mogadi ya lesawana ya re ha e sa sisitseng ka habola hore jwale ha di fedile tjena bofuma bo ntja go ba meaparo ha ke lle go bankile ka habola ya ba wa kgatlatsa o le bala ka moso e be ga potla tje ka jeno elang wena ha ke tlilo kunola letho mona ke ntse ke re tsa ka moso ha le tjhabile o le ore o tla hatsala hape a le dikelo etsa o sebetse ka thatang ke tlo kgahlatsa o tloelletsa mahlomola tseileng mangwana nna fela o tlhokomela ke sebetsa ka thata ka ke le masao hlolela ba haisa
ke a hlaola ke a losetsa masheleng empa dintho ha di kopane Seqiti batho ba bang ha ba tswalwa le lehlonolo athe ba bang ba lelekisa lehlonolo lona le ya ba qwaya mme batho bano ke batho ba sebetsang ka thata jwalo ka wena tjena dintho tsena ke tsa mmupi nako nngwe dintho tsena ke tsa batho ke ditohuwa ebe ke lo ntate taba e ya mosadi eo a siileng lelapa la hae a siile ngwana fela le ntatae e ntutse mmetsong mona jwalo ka koleta wa tseba letsatsi le letsatsi lefatshe le ntse le ritsa tokeng batho ba fetofetoha jwalo ka manwabo Ntshebo mo isa ka ena ngwana motle ai ntate ke batla ho utlwa na ngwana o ntse le hantle na a ka ba hantle kwa ngwana motle la pala mo mme Aibo magadinyana ya ba ha o sa njwetsa hore mme o tsamaile o setse le ntate fela nna ka nnete ke ne ke sa tsebe hore ha a sa kgutla ke utlwile maobane ha ntate a tlo ngwanaka ke taba tsa batho ba bagolo ngwanaka o tla di utlwisisa ha o se o le moholo hobaneng ke tla nna ho ba moholo pele Ntshebo dula fatshe ngwanaka ko o tsholele ke tsebe ho di bua hantle a nna ke kgotsi aibo Ntshebo ntate o itse ke stenne ka ja malapeng apoka ke hantle mogadinyana go sane o tlotla o mpona utlwa ke se ke ile ahle ntate bona ke harabe ke haya le sekolong a di bona hore dikato tsa batswadi di ama bana jwang Gotso wa titse bona. ela dumela more Ka ke tlo bona. Ke hatlo ke moya o fapane. Bele ke fumana o tshwere dijogo mona. e utlwa fokana bana fatse mona ha ona phomolo monna o phela tse malogo a mabe fela ntja o bola le qope Nete sebele. Anna se ke fela nka ga bona ga yetse tshimiane. E tla fa se khukong. Anna e ka e vela. yona ya tshabe ya kwete a ga ile mme hantle ja o ke o fepa bana ba be ba bope dikgomo le ka papa Ha o bua ka bana ka ba ka gopola hore ke ditholana tsa lenyalo. jwale Ke tsa tse ding tsa dintho tseo ke di tshabang ha bohloko. lenyalo Ke le tshaba ho feta letogo. monna boike bang lenyalo e le phaello kapa senatifisi sa bophelo Phaello. Senatifisi. Malapa ka ba sa qhalane ka sekgatla sena se seka. sena se go nna o se utlwile hore mantshe ba o se ile lelapa Hualo mogolwa. bona mona kwete tse tsa motho e mong a se tsa hao ha e se ka ba tsona tse o sedisa monong ya mahlakore a mang a bophelo Dumela bosi Maboka. ho ya jwana motho wa batho
a ke kgotso fela ka nnete. Wa bua mme. Ho jwalo mongame. Banna batho ba ratana bana. Ha o sena pelo ka shwa. Ha? Bona mona bona. Ha ke o leleke monna. Mme o ne a nkopa hore re galoka lebenkeleng ka mane le yena. Re batle dintho tsa bohlokwa re kgutle. Utlwa fela. Ho utlwang jwale mo. Ke ka lebaka la hang le sa gomme bana e le ba bantse ba bapala mo. Ke dintho tse bua kwete. Ai bophoka, a ke re ka ntla nna ga ya kaofela. Tshebo o se maphoka. Nempa ke fapoetse moholwane mona fela. Hantle mo ke yang ke mo semane. Basadi bophoka. Dele. O lokile monna. Hore ke thonolofatso ya modimo go batho go re bo mofoka le etse le bone le anyana e jena ke sebo hai go re ke tsela Go. Hey, monna. Go petse wa mangaka. Ke a phela ke tsoe. Tsohle ke tsama ka go. Ebe tsotso ya mahlong e iketsang ke bokae? Ke le shumela mano. Motimbalo a le beso wana ke ora. Se maluti a rona. Ai. Jamme. Go baby. Oi. Pero buka ho pula monna mo. Wasa la ka ngwa na ba di se. O ga ya no. Wana ke bona hore serena ma turing ka ne tla me be ba di mo. O no go fenta mo hola ita. Tangi gwe. Tadi yana ke bona. Even ika thoko. Di ma shuma ma ya maru. Se pa sono vitu mene. Banna wi. Na wana mana wa ke. Kisa vengula sa kudu. Sana ni ko. Site mu. Kiwa ka. Kima mpiati leti. Hey bon. Ana kia ni bon. Tahu. Wana mo komplika. Cheke na ho ya hai. Ya la ga shenze ka. Ayo ka wana mo tsa. Ituza ba batla ki na ba kwa ba ka mona ki. Ba tamasha. Amashu. Oho. Charakia. Mana mona pia. Belo re ka ni aba bangana wa re kamle. How? King out of you. Security. You don't get that. How? But whoever I got from what I change. Mofokeng eo ke a be ke mo bolelletse ke a kgwala ba bantsa ipaqametse ka mono. Ndai wa tena go bana jwale ditaba tsa bohlokwa. Bona ke
mofoka le seqiti. He bona meleko banna. Jimele kwanyiriza ngaho. Wangkhaba ufokaleza ngaliza nje. Kwamele wentate ke sikiti wangkha. Bona secret. Wale ya tsa ke batho ba modimo. Usoka kuka. Wena o hlodi ya o kuka ka mmetso sa mo tlhakile. Ha o ne o itse o ya mosa o fitile lwa mo. Lwana mo tlwaela se ka motla hao. Ha ke se bona. Sikiti na le mathata ya. Na le mathata mo. Sikiti bothata je. Bua. Mofoka, fala hantle ntho le tsa ka nke. Ga tsa ke le ntho se baba. Ga tsa ke le. Babuka. A re khutlela ka lapeng. A re nga o fela bana. A re nga o fela bana. Hanta di sebota. Se etseng ke hore ne hle ke a mose. Empa ke le ka tswa le tseleng eno e tlase ka mabaka a mang a. Fo ka tlhoela o potolo bua taba. Empa ne ke re ke dilo tomanya hanta ke. Bua fela se le qabantse mofokeng. Oh. Ya ba ke bona mme ke mona. Ka mo mathela. Ke re ke lo mo tsholela tse ntjha. Belo ka motswalle wa. Yaba. Ya ba ke a mo mathela. Ha ke fihla ho yena ka motshwara. Banna ya ba sekiti. Bua. One. Ke nnete more. Go jwale mo. Banna. Ho mmenna ke tseba le ntshana seinong. Seqiti ntaile mofoka. Ba ga matluwa ntseleleng. Le nna ke tseba Thola monna. Di sebota. Thola. Hore na ke sesokotsane se tswang kae? Se thuntheditseng se tswalle seno ha ke tsebe. Le hore na se ile sa kupitsaneng ke sa bona ha ke tsebe. Seqiti bothata ke monna. O bua nnete. Nna ha ke tsena ke. Ha ke tsena ke ne keng. Ha ke tla lwantsha. Monene e se mo. Bothata ke bona Seqiti. Bothata ke bona. Pelo. O hloko ba pelo wa bo kwala mahlo. Kaofela ha rona o bona re se re le dira ho wena. Hantle ke se kale se utlwisitse mohloko monna. Monene e se mo. Ya sena molato. Mpumane ke ditsele ke ditseleng e tswa mane lebenkeleng. Ke ne ke lo reka seseng. Mpa ke khotlile teng. Ke khotlile ke le matsogo. Ha ke fumana seseng. Ke ne ke halla fela ke ka tšheleng tse hlano. Ke hlano a tisebo. Seqiti, empa re dula re le teng ka nako tsohle. O ka tla ka mona nako yohle ha o haellwa. Hape monna. Na haeba o tshaba o atamela maphoka. Ke teng. Mohlomong ha lokisitse baholo ba ka. Tabene ha itse tsena ka ya. Ha itse tsena ha ka le fela. Tsela e mo rekisi eno a bile le nna ka yo. Intutile tse pedi. Intutile o. E ka hwana e mo putsana ke mo go ka hwana. Intutile o. E ka hwana. Mafumane. Ha ba re tokelo ho mmo. Ai. Seqiti.
seke wa ba bua jwalo moshana eso se tshisa nna di se batla ke a se tloela ke se go o ke a hlokomela bona ba dubedi a ba ntse ba banye motse e ka ke nna a go itse ntlo e phetela tsena gore e tlo nkudupanya monna Sekidi le gona ntse re na le mathata jalo ka wena wena ntate ke kopa o thola o ke se utlwisitse tsela eo ke neng ka yona fandogo ke kopa monna so o mpontshware ke wetse fela tjena o nthabetse bagolo ba ya o phela di tshwintsa ona fela tjena e seng sita aya a ke se ya kgona le ka se rage ntate ka jeno ha o phomolela nako ena selemo o tlameha ho phomola ka nako hopola o tlo tsoha ka meso ya masimong go bala ngwane motle na ke utlwe ka ke tla bohlotha ho ha molato jwale tshele totse o se kitadi buile go nna mona motsheare ha ke utlwe ka tla ntumella ho bea hloho ruma mosamo ha se ho etswe jwang jwale ntate ya tla ke lo mmona mona botse ka yona nakwe ya ntate ya tla ya nna maisane haibo o mang o tla nthola le batho nna se bota hle mohaisane o se bata sa eng monyako wa ntlo ya ka le fasetse hape nnonotsing tsa bashanyana le hlaselang basadi ka motabo o tla ntseba o kopa le mofuta go se lehe ka jeno bua nna ke ntse ke batla sepiti e hlile ke tlile o ne ena a ke etsa jena ke ena ke motshwere banna we buhle au wena hela maisa ha ka ke wena jena empa ke ntse ke itlhalosa au batho maisa empa le wena o ka mpakela go naha ene se jile bo ya haholo be ke habanya hore ke boramenyatla bana ba hlaselang basadi le bana ha ona ga mohaisane ha ga e fete ke tswa ka mane ka mosekiti ya go balang hayo o mo qetetsene o tlile mana ha shola ne tshwara ile itukisetsa go bana jelo ka mehla athe ke eng ha o tlileng go kotela ka phirimana tša o ipatla sekiti ke eng ho etsala bjang mmaphoka o kae ala jwa le mogwa ha o tsotelle letho le boemo bo sekiti a leng ho bona o ka se bohelellwe basadi he wa tseba o ka bana motho a qhosha tsa male mo wa re taba di teng a tlo pepeletse le pepele le bisa ka jwa le wena sebota ke moholo ha ke le mokanang mme ha ke na le kgang nka boka ka le kunutu mmaphoka sa tsebe le letho etsa o hlobolegile go bana se ka ntšhalla hle wena helang o swaile wena wa loya hle helang haiye o tlo ntsosetsa masawana mo hoja ke otlile ka ena ka sefubeng mana ko a ena tsole karanong yana lena molleko a di se bota ke kwano go ba ke utlwile ka mosanana yo ke bothanne yena gore o sa tswa tswa ka mane o ntse mpaa jwale monna ne ke utlwa gore ga ke na bohlotha ke sa ka ka bua le wena ke mabapi le taba tsane tse utlwile motshehare a di se bota tabeng tseo ne ke kopiwa bagolo ba ka empe neng ke nene matswa metsing
Wa kana sekete. Modimo mane. Ke kgodile dinaledi. Di tjhabetse motse o mong le o mong. Ba ba fumanile ba ikgabe. Ha di na kgethollo. Di kgahlano le lefifi. O di gogone di ba ka tshitiso. Empa di tjhaba fela ho ntse ho le jwalo. Wa di bona sepiti. Ke di bona di Tlatla matsholo le yena o jwalo ka ha o di bona. Ha a kgetholle. Ha ana mafutsana kapa barui. O setseng ho phela ke ho re fela mona. Tlasa kgwedi di na le diletsatsi. Motho e mong le mong o na le nako ya hae. Re mmoa ke re kwete. mmoa di Ba iba metse matswapo mane. O letsatsi le di yang ho tjhabela. Ha ba hloriswe ke seng. Ba dutse ba lebelletse fela ka tshepo ho tjhaba ha lona. Ba tle ba futhumana. Lo roba ga jwang. e se kala ka nthabela Hai, tsamaya le motjha mo. Kgome ke di ke ka foka. Kgome ke di ke nna foka. Kgome ke di ke nna foka. Thiba. Thiba. Hai. Tuk, motlem pa dikuke. Di sha foka. O sha foka. Mona ya pa go mona ba do mo. Ah, mo mona. Na o ntse bana tshika tshwana e tla le mone. Ke hona ke thwele tong ka ja swana bu. Tete. Mo tshela batla di. Monna o di fela ga go thume. Ho ya no ya sona le teng. La tla o patlotsa hore. O tsho. Ke nda wa kwede. Khomene e mo hadileng ya Atlantina. E tswemetse baka o se dia tshebeleng tsa matlo le ho ja a ithetela tsela ga kana. Hai, tla lokile monna motho eno a ka phomole. Na o bone tsela e o nta a talatarang ka yona. O ka tia o hlapanya o tshikatta. Wena empa o nyatsa nda ikya. Ha bo ha o le jwalo gane. Wa tsa mona fokane. Ke rata ho le ba ka kanye ka nthong ke tseditseng yona kwa. E feng jwalo gane. Bisa man. Ya seng go ka pelo mabilda ba tsamao. Hai, monna ntwa ke a marula mmo monna. O nompa o etswa ke makukuno a pelo fela. Ha re dikwelle tshi. Le ha o le jwalo kwete. Ha ya tshwanela hore ebe ke ntshetsa mathata ka batho. Kapo hona ho ahloma thuteng hore mang le mang a nkgauhe. Mo teng o ne pi. Empa monna ai a ke re twelle tsena tse thata tse. O kule ba shara ba kena o sana ke. Fela bana nta. Mona to go gona makena kgwadi. Le tsoro ntwelle ke batho fokane. Mela mo ba do ke tolo. Fokane. Ke go sa nne ke batla mashana mama nkwane se ba imo. O bua ntate. Ke mata se ba imo na mashana imo. Ba tanta ifela eno. Ba tanta o ya nta ina le teng. Nde o ba tloela ka papa monna.
motse wa be o koswe. Ke toswe. Ke tsala bana ba kang ba bantele fela ba ke tsaya toswe. Mangwana nna ngwana wa gata go nna kwana ka fela ga be se re lenye melomeng ya batho ke dikgata tsa gago. Konna o se ka batla o phula ngwana mahlabola dikgathatso tsaka nna o tsa ke tena se sentsentse O entse ke yona thope tla metso e botse ha o fihla mona ntshwarele o entse wa tsa phesile ya motho ke a phumana ka sebetse ke galla metsi wa tsa ke ha batla o kgone sa go motsetse ha tsa lotsolotse ntse ke gallang go a shegane o iketse ntho di fela ke a hlanga se ke ha ke halefa ai mangwana o haifile hantle ka nnete masengene o telletse mbe hei o se o motse dithobogolo motlohela gape o mana ke yane o swabile ebile ke yane o ile o potela kwa ha wa lekane ke ne ke batla go mo bjatsa go tsebetsa tsa ditlala sa ka tla ga kwa nyontshitsa mo be ka mogana wa mala motlohela mangwane ke tla ke mo etela mangwane ke na le bagala banna ba tshela sekete ke le mosadi a tshela o le jwa mangwane ke le tshela sekete a ke ke moleko a nna a tlhoma ke fitla ke nyokonya batho mangwane go etsala kwa sekete ngwanaka ke a gola ke le ngwana a goletseng lapeng le mofutugo wang se mo ke tswalwa ne la bo disu dikgoka le dijo go robala ka tsona tsa mangwane ke ne ntse ke sa tsebe gore o na le taba tse botlhoko tse ka moga gago o ne o tla tseba bang e setsa gago mamela he o tla o tsebe ke hotse ke le ngwana a sa tsebeng tatae ke hodisitswe ke nkgono le mme fela batho ha e sala nyamela ka morao go ba mme le ngwana ke mo gona ke sa tsebe wa tsamela motho a ntate ka sebele se bona ha ya ka batho ke na le yona bophelong e le gore ditaba tsa mofuta o tse ne ntse di teng le pejana di ne ntse di le teng empa di sengata jalo ka matsatsi yana nkgono o ne a dula go ka mme ka nna tsatsi le shabane le dikelang ha bohloko haholo pelong go bona gore ke nne a jetseng pherekano ka ga lapa lena ke utlwisisa tsela eo o ikutlwang ka yone ha ona ntho o ka ba ikutlwisa sekete batho ba shanyana ba motseng ba ne ba thalla ho nna fela ba ke sena ntate empa ka ha ke ile ka ithuta ntho ke ne ke o tla ntshwanyana hore se se eta tseleng lona le bana fela mosadi wa lehlanya ke a hlanya sekete ke a hlanya
athe motho o fetotswe ke batho kgomo ya lefisa e tloa e na matshwao ba di se ba e fumane tseleng ba e fetola matshwao di a tsa di a ba di ba kgopusha matang Maratu, Ngwane motle. o tla ntshwarela hla ntate ha ile mo ke tlilo go kgathatsa ka ditaba ntse o sebetsa. Ke di fetsana tseo. Ke matsatsi jwale ke sa bone ntshebo ho ha. Jwale Le ha ke botsa bana, ba re bana le nako jwale ba sa mmoho. ya gola o sa bapala ka ga motse kwana ka mo tsheketse ba ha. Hona le ho sa lokang mo. Ntumelle hla ntate ke ile mo sheba hona ha. Ntate ke a o kopa. Mapoka. A ke tsebe. Tsamaya. Ke a leboha ntate. Tsamaya. Ke a Ntshebo ke mme Maphoka. Ai Ntshebo, molato o notlela. o etsa jwang Dumela ntate Timo. Ka tshoha jwale ke ne ke sa o hlokomela. o bewa ke eng Ke ne ke re ke tlilo fela Ntshebo ntate. o mo hlola ha ntse jwang Ntate Tiko, a ke re bele ke matsatsi ke sa mo bone. Ke re sebe ngwana ha ha. o na le ngwana wena hantle ntse ba ke ngwana ka kapa ke ngwana hao Ke kopa tshwarelo ntate. Ke se ke ile. wa die Ka tshwarwa ha pitseng tsa motho. Ntse ke tlapolela ka matswamo. Ei. La ntshwarela mme. Ke ne ke se ke lapile ho ke bona le ho emela le tjhaba se hole. Ela ba. Maboka. Nanta tantsa ba ka ntlela ka jolo ka ntshanyana fela ha ke lo shaba ngwana. O go dutile haholo. Wa tshe. Monna eno hlokefetsa ngwana mane wena wa tshe. Empe a kalo. Ke go mo matlalla ka tlong ha tsamaya. Se ka nnete ngwane motle. Mohlomong mpa o sa utlwisisa fela se etsahala ntlong eno. Ke kwa ka se etsi jwalo ka ngwana hae. Ntshebo hantle o batla go mpona ke tlhanye ngwana o batla go nthantsha Ntshebo a ntate ke kopa tshwarelo. go kopa tshwarelo ha o entse eng Ntshebo Ha ke entse letho o entse letho Mapoka ona tlo batla lapeng mo Ntshebo nna ka nnete ha ke tsebe ntate ke kopa tshwarelo. o santse o mo lotsana jwalo ka mma o lotsana o bona mma o re se ile ngwana ka Ntshebo Le nna o siile ntate. le Ntshebo ngwana ka go batla ke a o sutla ke o tloella o tla le malapa ga motsemo Mapoka se mma wa nkutlwa Ntshebo Ntate Sebota, o bona ka ba sa ke qhoma fela ke ferekanya ke ntho e siko. Mapoka. Ha tsaka. Ntho eo ke ihlokometseng ke go rata bana ka pelo ya hao yohle. O rata Ntshebo go tlola tekanyo. Mme ha o hlokomelela o se o kenela lelapa leno haholo. Ke le kenella haholo. O kwa Ntate Sebota. Mapoka. A go tloela ho ikahlola ka ho hloka ngwana. Ka nako ya teng ngwana o tla ba teng. Morenaka, ke ikahlola. Ke mareng ke ikahlola. E ka re be ke tla tsene. E ka go so itibala jwalo. Bua le nna jwa Mapoka. o llela Ntshebo kapa le nna Ntshebo o bona ke sena thuso go bona jwale ke sena tšhelete O na le thuso ntate. kapo banna a bile pa ka thusa go feletse ya Sebota kwa ga ke bona ba sa di ba nnete
mohlomong ke nako ya go amohele gore go ang ga ona go bana ngwana bophelo mo maphoka amohele ke phetho ke tu mohlomong ke nako gore ke bua nnete ke phethwa ke nnete ya maphoka nnete ya maphoka ke ile oh ha ke ngopa ke wa paka ha ba ngwana ka ntshego ha ba ngwana ka Mello, resa. Oh, le sa ke se batlang ka wena. Bua. Ke bina go ke se ke nke ka tso fela. Hlobola ntse. Hlobola. Maphoka, hlobola ntse go. ne ke le ngwana ntate ke sa tsebe letho gape le moshanyana ne ke sa morate mme ke ile ka bona o re ngwana more Hey, di se bona. o batla mo Ke ntse ke tla le moholwane ke miso. ready Yes. action Dade Mathula. Hey. What? Moshino wa tsela. just ready ready action seteng ya hao mo ntate o bua ka menyabuketso ntse tsa marang so far Molwana, Menyabuketso. Each and every second. In the improve. What Monan ya hole. ntate Darinda Vigina. Darinda. Even Ukarangani. Menyabuketso Monan. Menyabuketso ena le talente ke bona dikgodi ya lwana mane nna ke tsebo bona tsona di fela se Menyabuketso ena le talente ena le Bundati Mona si ETV ha ona re film city swale baka division na ona go tlisisi bitiki sto bona ma wa jwala ksa jampisi ya gare mani KK so rama su kudisi aba beze ke channel pancha ka to feta so big speed up reply and I'm showing guys a code ki for me episode to set anyane ke tsa movie for stand sample le track ya fetla ke fosise mo kubeso ngaka